Jika seorang prajurit mengangkat kaki dari ranjau, maka detonator akan aktif dan meledak. Lalu, bagaimana cara menyelamatkannya? Rekannya dengan hati-hati merangkak ke arahnya, melintasi ladang ranjau. Ia mengikatkan tali ke pinggangnya, kemudian menariknya dengan cepat sehingga menjauh dari ledakan ranjau tersebut. Jadi ini rahasia para master yang bisa bikin burung lovebird jadi ngekek panjang.